Gasat iti Biag. Kumustakan, Manang Elvie? Sika kadi dayta, adingko? Wen, Manang. Siak daytoy. Nabayag metten a saanta a nagkita. Nagkitakayo kadin ken ni Annalyn? Ammom met a kagurguranak ni Annalyn, Manang. Saannak a kayat a makita. Nabayagakon ditoy ospital. Nabannogakon. Kayatkon ti aginana. Saanmo nga ibaga ti kasta, Manang. Nataninganen ti biagko. Nakasaganaakon. Naawatkon nga agpatingga laengen ditoy ti biagko. Manang Elvie. Ket ti laeng kidkiddawek, sakbay a mauyos ti angesko, agsinubliankayo koma ken ni Annalyn. Panagkunak, imposiblen a mapasamak dayta, Manang. Isu dayta ti ikarkararagko. Patiek a naragragsak ken nataltalna ti biagyo no ikkanyo ti tunggal maysa iti second chance. Manang, saanak a mabalin nga agbayag ditoy ospital. Amangan no masangpetannak ditoy ni Annalyn, ket dakkel a gulo. Manang Elvie, agpaimbagka koma, Manang. Ay na, pirmi ti tudo, Manang, ken nagtraffic. Isu a narabianak a nakasangpet. Asino ti immay a bisitam? Adda met prutas ken tinapay ditoy. Immay ni Patrick. Intedna dagita. Ania? Nagpuskol metten ti rupana nga umay pay la agparang? Di la mabain? Annalyn. No nasangpetak, amangan no tinungpatungpak daydiay a lalaki nga awan serserbina. Adda kano trabahona ditoy asideg. Kunak no napan idiay Manila. Awan bibiangko kenkuana, Manang. No mabalin, diakto pay kayat a mangngeg ti naganna. Agsinubliankayo koman. Ay, pakpakawan! Uray aniat mapaspasamak, Manang. Diak kayat a makisinnublian iti daydiay a lalaki. Huston dagiti adu a sakripisiok kenkuana. Diak kayaten a maulit pay. Good morning, sweetheart. Good morning, Vangie. Ngem saan a sweetheart ti naganko. Angawko laeng. Sika met, seryosoka la unay iti panagbiagmo. Available-ak inton Valentine's Day, no awan ka-date-mo. Saan nga uso kaniak dayta date-date a dayta. Patrick, manon a tawen a nagsinakayo ken ni baketmo. Vangie, saannak kayat a sawen a mabalinakon nga agayat iti sabali. Ay, saanka pay gayam a naka-move on. Anyway, no kasapulam ti ka-date, awagam laeng ti cellphone-ko. Available-ak para kenka. Tatang, awanen ni Manang Elvie. Ay na, ti anakko. Dina naabutan ti panagkasangayna inton umay a lawas. Oh, saan a bale ta aginanan ni manangmo. Dinan marikna ti sakit. Ken addan iti sidong ti Dios. Makipagladingitak, Tatang. Ay, sika met gayam, Patrick. Nasayaat ta immayka. Nadamagko ti napasamak. Close kami ken ni Manang Elvie idi sibibiag pay laeng. Agtugawka, baro. Idi pay a kayatka a kasarita. Wen, Tatang. Ket agyamanak. Ay. Patrick. Ay-ayatem kadi pay ni Annalyn? Tatang. Ammok a saan a daytoy ti rumbeng a gundaway. Ngem ita laeng nga agkita ta barok, ammok a nagbalbaliwkan. Ngem saan a mamati ni Annalyn iti dayta. Ay. Mabalin kadi nga agkita ken agsaritakayo? Tatang. Ammok a sika laeng ti ur-urayen ni Annalyn a mangirugi iti panagsaritayo. Urnosenyon ti amin para iti maikadua a gundaway. Mabalin kadi, Patrick? Ania ti ar-aramiden dayta a lalaki ditoy, Tatang? Annalyn. Apay nga immay pay laeng ditoy? Tatang, papanawenyo. Agtalnaka. Napanan ti respetom iti padam a tao. Maitabon itan ti kabsatmo. Ngem kasta ti panagsasaom. Sika ti rumbeng a mapan makisarita kenkuana. Ania? Apay koma a kasaritak? Saan kadi a dayta ti umno? No adda umay makipagladingit iti ipupusay ti miembro ti pamiliam. Saan kadi? Ala, inkan. Sige, Tatang. Agtungpalak iti kayatyo. Makipagladingitak iti pamiliayo, Annalyn. Agyamanak, ta immayka. Ay, saan latta a nagbaliw ti kinalabsatmo. No mabisinka, adda makan idiay lamisaan. Sige, panawankan. Adu pay ti rumbeng nga asikasuak. Mabalin kadi nga agkitata? Awan orasko para kenka. Ammok a nalamiis latta ti pannakilangen ni Annalyn kenka. Ngem anusam koma. Talaga a saannakon a kayat ti anakyo, Tatang. Saanmo a sawen dayta. Mariknak kenkuana a sika latta ti ay-ayatenna. Pampanunotenna laeng ti pride-na. Diak mabalin a piliten no saannakon a kayat, Tatang. Maawatanka, Patrick. Ngem sapay koma ta maaddaankayo iti gundaway nga agsarita. Dayta laeng ti kidkiddawek a mapasamak iti nagbaetanyo ken ni Annalyn. Good morning, sweetheart. Intimplaanka iti kapem. Agyamanak, Vangie. Valentine's Day ita. Ha? Ay, wen ania? Dimo kadi madlaw? Love is everywhere. Ne, addan sa met nangipatulod iti red roses para kenka. Sutorko. Ay na, diak impagarup nga adda met gayam secret admirer ko. Nasayaat a no kasta. Addan ka-date ko inton madamdama. Maragsakanak para kenka. Sika, adda kadi ka-date mo? Ah? Awan. Agawidak laengen. Awan met ka-date ko. Kunak ngamin idi a duata. Addan ka-date mo. Ammok a naragsakkan iti dayta. Dinak pakadanagan. Aglinongak pay laeng ditoy coffee shop. Wah, nagadu ti tao ditoy uneg, a. Dagiti dadduma, kayatda laeng ti aglinong. Ngem no siak, kayatko a ramanan ti kapeda ditoy. Itaak laeng a nakaumay ditoy, a. Ay, ania metten? Baddekanyo pay met ti sapatosko. Annalyn? Apay nga addaka ditoy? Aniaka metten? Baddekam pay ti sapatos. Ay, sorry. Saanko nga inranta. Ken, saanka a nakita. Sorry, sorry. Nagadu ti basolmo kaniak. Ngem diak pay nangngeg a nagsorryka uray naminsan. Ammok nga adu ti basolko kenka. Ket agkidkiddawak iti pammakawan kadagiti nagbasolak. Diak kayat a denggen ti aniaman nga ibagam. No ammok la koma nga addaka ditoy, saanak nga immay ditoy. Excuse me. Annalyn, pangngaasim. Saanka a pumanaw. Ibbatam ti takiagko. Agsaritata koma uray a pagbiit laeng. Kalpasan daytoy a panagsaritata, saanakton nga agpakpakita kenka uray kaanoman. Please, Annalyn. Nagorderak iti kape para kadata a dua. Saanak nga agkapkape. Annalyn, pakawanennak koma no sinaktanka idi agdendennata. Inan-anusak dagiti inar-aramidmo idi kaniak. Inun-unam dagiti bisiom ngem iti siak. Nagbalbaliwakon, Annalyn. Imparehabnak ni manongko. Inaramidko amin dagitoy para kenka. Ta kayatko a buklenta ti naragsak a pamilia. Isu a pangngaasim. Ikkannak koma iti maikadua a gundaway. Ladingitek, ngem awanen ti gundaway a maitedko kenka. Annalyn, addan masnop a trabahok. Kabaelakon ti agbalin nga asawa ken ama dagiti agbalin nga annakta. Mabalin kadi a pumanawakon? No saannak man a mabalin nga ayaten, mangngegko man laeng manipud kenka ti pammakawanmo kaniak. Dumawdawatak iti pammakawan kadagiti nagbasolak kenka, Annalyn. Pakawanennak koma. Wen, napakawankan. Sinursurok ti mamakawan tapno nalag-an toy riknak ket malipatak dagiti saem nga impaaymo kaniak. Oh, agyamanak kenka, Annalyn. Sige. Daytoy met ngaruden ti maudi a panagkitata. Sige. Daytoy met ngaruden ti maudi a panagkitata. Annalyn, mabalin kadi? Agkapeta pay? Sige. Maudi metten nga ibagak kenka daytoy. Agtalinaed a sika latta ti babai nga innak inayat ken innak ayaten iti unos ti panagbiagko. Patrick. Ammok, sika ti gasatko, ngem dinadaelko ti telekmo kaniak. Awatekon, aniaman ti pangngeddenmo. Pakaragsakak laeng, ta nagsaritata iti maudi a gundaway. Annalyn, ay-ayatenka ita, ken agingga iti maudi nga angesko. Happy Valentine's. Happy Valentine's met kenka, Patrick. Ket aklonek, agingga ita, sika laeng ti lalaki nga inayatko. Annalyn? Naibuskon toy kape nga inordermo. Agyamanak iti daytoy. Mabiit laeng. Nakaragragsakak ita. Daytoyen ti kararagsakan a Valentine's ko. Agyamanak, ta inikkannak iti maikadua a gundaway. Uray siak met, Patrick. Naragsakak met. Ammok, sadino man ti ayan ni Manang Elvie ita, naragsak para kadata. Amin a tao, Deserve na ti maikadua a gundaway. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Insurat ni John F. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.